내가 모든 Sungguh pun aku bebas 사람에게서 terhadap semua 자유로우나 orang, aku 스스로 menjadikan 모든 diriku hamba 사람에게 dari 종이 semua 된 orang, 것은 supaya aku 더 boleh 많은 memenangkan 사람을 sebanyak 얻고자 mungkin 함이라. orang. 유대인들에게 Demikianlah bagi orang 내가 Yahudi aku 유대인과 menjadi 같이 seperti 된 seorang 것은 Yahudi, supaya aku 유대인들을 memenangkan 얻고자 orang-orang 함이요 Yahudi. 율법 Bagi 아래에 orang-orang 있는 yang hidup di bawah 자들에게는 hukum 내가 Taurat, 율법 aku 아래에 menjadi seperti 있지 orang yang 아니하나 hidup di bawah 율법 hukum 아래에 Taurat. 있는 자 같이 Sekalipun 된 aku 것은 sendiri tidak hidup 율법 di 아래에 bawah hukum 있는 Taurat, 자들을 얻고자 supaya aku 함이요 dapat memenangkan 율법 mereka 없는 yang hidup 자에게는 di bawah 내가 hukum Taurat. 하나님께는 Bagi 율법 없는 orang-orang yang 자가 tidak hidup 아니요 di bawah hukum 도리어 Taurat, 그리스도의 aku 율법 menjadi 아래에 seperti 있는 orang yang 자이나 tidak hidup di 율법 bawah 없는 hukum 자와 같이 Taurat. 된 것은 Sekalipun aku 율법 tidak 없는 hidup di 자들을 luar hukum 얻고자 Allah, 함이라. dan aku hidup di bawah hukum 약한 Kristus, 자들에게 supaya aku 내가 dapat 약한 memenangkan mereka yang 자와 tidak 같이 hidup 된 di bawah 것은 hukum Taurat. 약한 자들을 Bagi 얻고자 orang-orang yang 하며 lemah, aku menjadi 내가 seperti 여러 orang yang lemah, 사람에게 supaya 여러 aku dapat 모습이 된 menyelamatkan 것은 mereka yang lemah. 아무쪼록 Bagi semua 몇 orang, aku telah 사람에게라도 menjadi 구원을 segala-galanya, 얻고자 supaya 함이니 aku sedapat 내가 mungkin 복음을 memenangkan 위하여 beberapa 모든 dari 것을 antara mereka. 행함은 Segala sesuatu ini 복음을 aku lakukan karena 참여하고자 Injil, 함이라. supaya aku mendapat 아멘. bagian dalamnya. 오늘 말씀의 제목은 복음의 유익한 선택입니다. Firman Tuhan hari ini berjudul Pilihan Berguna bagi Injil. 혹시 또 궁금해하실 분이 계실까 해서 고린도전서 8장을 우리가 건너뛰는 게 아니라 지난달에 우리 오후 예배 때 고린도전서 8장을 했었습니다. Jadi untuk sebagai informasi saja, jadi pasal 8 itu kita sudah pernah baca sebulan lalu di ibadah kedua. 그래서 성도 간의 공감에 대한 내용이었기 때문에 이번 주는 9장으로 넘어갑니다. Dan itulah sebabnya kita langsung masuk pasal 9 di minggu ini. 그래서 이 강해 설교를 계속 해 가면서 사실은 감사한 것도 있고 좀 어려운 것도 있어요. Sebenarnya untuk mempersiapkan khotbah berdasarkan satu buku di Alkitab itu ada syukurnya, tapi ada juga susahnya. 근데 지금 제가 계속 강해 설교를 해 나가는 부분들은 성도님들이 오래 신앙생활을 했지만 말씀에 대해서 잘 모르는 사람들이 너무 많아요. Alasan mengapa kita membahas setiap minggu itu seperti bersambungan pasal demi pasal dalam satu kitab, karena walaupun banyak yang berkata Kristen, banyak juga yang tidak tahu isi dari Alkitab. 그래서 말씀을 깊이 있게 하나하나 알아가면서 그 속에 있는 복음의 비밀들을 발견하는 축복이 있기를 소원합니다. Jadi saya berdoa dan memberkati semoga kita semua semakin hari semakin hidup dalam penyertaan Tuhan melalui firman Tuhan. 한국에서 요즘에 지금 최근에 선거 이후에 막 데모를 많이 합니다. Sekarang setelah pemilihan umum di Korea terjadi banyak demo. 사람들이 왜 이렇게 분노하냐면 자신이 이렇게 주어진 권리가 있는데 그걸 빼앗겼다고 생각을 해서 화를 내는 거예요. Jadi pada saat ini mengapa banyak masyarakat berdemo? Karena setiap orang mempunyai hak mereka, tapi hak itu seakan-akan diambil oleh orang yang para oknum-oknum jahat. 그래서 직업 중에서 제일 힘든 직업이 서비스업을 하는 분들인 것 같아요. Jadi sepertinya dari semua macam pekerjaan tersusah itu adalah orang-orang yang bekerja sebagai service center. 그러니까 이 고객들이 서비스를 받기 위해서 갔기 때문에 자기들이 원하는 만큼의 서비스가 안 오면 막 화를 내고 막 소리 지르고 막 그러더라고요. Jadi customer service itu pasti menjadi paling susah. Kenapa? Karena ketika pelanggan datang untuk meminta sesuatu dan kalau misalkan itu tidak dipenuhi, mereka akan marah. 보면 그 은행이나 Baik di 아니면 bank. 휴대폰 서비스 센터 이런 데 보면 막 소리 지르는 분들이 가끔씩 있어요. Di customer service itu banyak lihat pelanggan yang teriak-teriak kepada customer service-nya adalah di bank atau di tempat HP. 내 권리인데 그거를 빼앗겼다 생각하니까 막 화를 내는 거예요. Jadi mereka menganggap bahwa sebagai pelanggan atau baik sebagai seorang individu saya punya hak yang diambil dari oknum jahat. 근데 오늘 본문의 말씀에는 바울이 자신이 가지고 있는 권리가 있는데 그걸 포기한다라고 얘기를 하는 거예요. Dan ternyata hari ini Paulus juga berkata demikian bahwa ada suatu hak bagi umat Tuhan namun diambil. 그것은 바울이 복음의 비밀을 깨달았기 때문에 그래요.
Namun Paulus dapat berkata demikian karena Paulus sudah mengerti rahasia Injil. 우리가 복음을 깨닫고 나면 달라집니다. Kalau kita telah mengetahui Injil, sebenarnya banyak hal itu dapat berubah. 자기 중심으로 살았던 사람들이 예수님이 중심이 되어지는 삶을 살아가는 거예요. Orang-orang yang sudah hidup untuk dirinya sendiri selama masa hidupnya, sekarang harus hidup untuk Kristus. 내 생각대로 살았던 사람들이 말씀을 따라 살려고 힘쓰는 것입니다. Dan orang-orang yang selalu hidup dengan cara berpikir sendiri, keegoisannya sendiri, sekarang harus hidup untuk Tuhan. 오늘도 하나님 말씀 통해서 내게 주시는 은혜가 넘치기를 축복합니다. Saya berdoa semoga melalui firman Tuhan hari ini kita semua dapat dipenuhi dengan kuasa Roh Kudus. 그래서 여러분 스스로에게 좀 질문했으면 좋겠어요. Jadi mari kita bertanya kepada diri sendiri. 나에게 무엇이 중요한가? Apa sih yang terpenting dalam hidup saya saat ini? 바울은 복음을 위해서 자기 자신의 권리보다 사명이 더 중요하다라고 생각한 것입니다. Paulus sendiri berkata bahwa sesuatu hal yang terpenting dalam hidupnya itu daripada haknya adalah dirinya sebagai rasul. 고린도전서 9장 1절에 보면 나는 자유인입니다. Di dalam 1 Korintus 9 ayat 1, Paulus berkata, aku orang yang bebas, 그리고 나는 사도입니다. tapi aku rasul. 그래서 4절에 보면 나는 먹을 권리가 있고 먹을 권리가 있습니다. Dan aku punya hak untuk makan. Aku juga punya hak untuk minum. 다른 사도처럼 베드로처럼 결혼해서 좋은 여자들과 살 수 있는 권리가 있어요. Punya hak juga untuk menikah dengan istri Kristen seperti Petrus atau rasul lain. 그리고 다른 사도들은 전부 다 교회가 그 삶을 다 책임졌어요. Dan beberapa rasul-rasul itu memang menjadi menetap di satu jemaat gereja. 근데 바울은 늘 다니면서 일을 해야 되고 고생하는 삶을 살았어요. Namun Paulus dia tidak memilih itu, namun dia memilih untuk menjadi seorang musafir yang berkelana. 근데 왜 그럽니까? Untuk apa? Kenapa? 복음을 위한 수고라는 거예요. Itulah suatu hal yang dia lakukan untuk Injil. 여러분 7절에 보면 누가 자기 비용을 가지고 군 복무를 하냐? Dan ayat 7 dia pun berkata, Paulus berkata, siapa yang turut dalam peperangan atas biaya sendiri? 여러분 군인은 국가가 책임지는 겁니다. Jadi maksudnya setiap prajurit yang berperang pasti dibayar oleh pemerintah. 여기 다 군대 갔다 오셨잖아요. Seperti di sini bapak-bapak semuanya pasti sudah pernah 뭐 앞으로 가실 분들도 있네요. masuk wajib militer dan juga ada mungkin yang akan masuk wajib militer. 군대 가면 모든 걸 다 줍니다. Kalau masuk wajib militer sebenarnya semuanya itu disediakan. 먹는 거, 자는 거, 심지어는 속옷까지, 양말까지 다 줘요. Semuanya sudah di-include seperti tempat tinggal, makanan, pakaian, bahkan pakaian dalam pun semua masuk dalam penyediaannya. 왜 그럽니까? Kenapa? 국가를 위해서 희생하는 사람들이기 때문에. Karena sebagai tentara mereka adalah orang-orang yang memberi nyawa untuk negara. 포도원을 경작하는 농부가 그 음식을 먹는 게 당연한 거예요. Dan begitulah juga dengan seorang tukang kebun anggur yang memakan buahnya, itu adalah hal yang normal karena itu adalah 양떼를 pekerjaan. 기르는 목자가 그 젖을 먹는 게 당연한 겁니다. Begitu juga dengan gembala-gembala domba, tentu saja wajar untuk mereka menikmati susu domba. 근데 바울은 자신에게 주어져 있는 이 모든 권리들을 다 스스로 포기하는 결정을 합니다. Dan Paulus juga mempunyai hak-haknya sebagai seorang manusia, tapi dia tidak mengambil hak-hak itu. 12절에 보십시오. Ayat 12. 우리가 이 권리를 쓰지 아니하고 범사에 참는 것은 그리스도의 복음에 아무 장애가 없게 하려 함이로다. Ayat 12 berkata, kalau orang lain mempunyai hak untuk mengharapkan hal itu daripada kamu, bukankah kami mempunyai hak yang lebih besar? 먹을 수도 있습니다. Jadi mungkin bisa saja dimakan. 안 먹을 수도 있어요. Atau bisa saja tidak dimakan juga. 사실은 그게 중요한 게 아니에요. Semua itu sebenarnya tidaklah begitu penting. 무엇이 복음에 유익한 것인가입니다. Jadi sebenarnya yang terpenting adalah apa
yang menjadi bagian terpenting dalam 한 hidup. 3년 정도 무당집을 찾아가서 무당들에게 복음 전하는 사역을 했습니다. Kira-kira 3 tahun saya pernah menjadi pelayan di tempat perdukunan. 처음에 힘들더라고요. Awalnya sangat tidak enak melayani di tempat dukun. 근데 이 무당집에 가면 항상 그 귀신에게 드리는 상을 이렇게 차려놔요. Biasanya di tempat dukun di Korea itu ada meja yang sudah ada sesajian yang diberikan untuk jadi makanan setan, 그래서 roh jahat. 제가 이렇게 인사하고 들어갔습니다. Jadi contohnya saya masuk ke satu rumah dukun dan saya memberi salam, saya masuk 이 무당이 되게 신기해하는 거예요. dan si dukun itu kaget. 대부분 사람들은 그 법당 안에 안 들어오는데, 목사님은 여기까지 들어오시네요. 그래요. Terus dia bilang, wah biasanya orang-orang yang mau menginjil itu nggak masuk sampai di ruangan ini, tapi kok Pak Pendeta masuk sampai dalam sini? 손님 dia heran. 왔는데 뭐라도 좀 줘야 되지 않냐고 제가 얘기했죠. Terus saya pun bilang, kan saya sudah masuk sampai dalam bertamu, ibu nggak mau kasih saya sesuatu untuk saya makan atau minum. 그러고 나서 저에게 과일을 잘라서 왔는데 그 과일이 귀신에게 제사 드리고 난 그 과일을 가지고 온 거예요. Dan waktu dia memberikan makanan kepada saya, dia memberikan saya buah yang dia sudah potong dengan baik, tapi itu buah dari sesajian ke setan tadi. 그래서 제가 아무렇지도 않게 그걸 먹었어요. Tak peduli begitu, walaupun saya tahu itu dari sesajian roh jahat, saya makan. 또 신기해하는 거예요. Terus dia kaget lagi. 아니, 다른 그 기독교인들은 이거 더럽다고 안 먹는데, 목사님 맛있게 드시네요. Terus dia bilang lagi, biasanya orang Kristen lain kalau datang ke sini nggak mau makan buah ini, tapi kok Pak Pendeta makan ini? 제가 얘기했습니다. Terus saya bilang, 그냥 과일이지 아무것도 아니에요. ini cuma buah kok, bukan apa-apa. 제가 일부러 그거를 찾아서 먹을 필요는 없어요. Tapi bukan berarti juga saya harus sengaja ke sana hanya untuk makan buah itu. 안 먹을 이유도 없어요. Tidak ada alasan juga untuk tidak makan. 사실 맛도 없어요. Sebenarnya bukannya karena enak, nggak 왜냐하면 enak 그 juga. 과일을 과일 윗부분을 칼로 탁 잘라놓고요. 오랫동안 놔뒀기 때문에 과일이 맛이 변했어요. Buahnya juga nggak enak karena biasanya buah di situ kepalanya, maksudnya bagian atasnya itu dipotong, terus sudah lama di atas meja, jadi nggak enak. 제가 그거 왜 먹었을까요? Nah, namun apa yang membuat saya makan itu? 이 무당이랑 제가 대화하고 복음 전하기 위해서. Saya memakan itu supaya si dukun itu bisa terbuka berbicara dengan saya dan saya bisa bercakap-cakap dengan 이 dia. 아주머니가 얘기를 하더라고요. Dan ibu ini pun bilang, 자기 인생을 얘기하더라고요. dia cerita hidupnya. 보니까 너무 힘들고 어려운 삶을 살았어요. Ternyata hidupnya juga bukan hidup yang main-main, sangat menderita. 해결해 보려고 많은 일들을 하고 심지어 교회도 찾아갔다는 거예요. Dan ternyata dari banyaknya hal yang dia lakukan, banyak hal sudah dia perbuat. 그래서 충격적인 얘기를 제가 잘 들었어요. Dan saya mendengar sesuatu. 교회에서 귀신 들렸다고 나가라고 쫓겨났대요. Ternyata ibu dukun ini dulu dia orang Kristen, tapi katanya karena kerasukan roh jahat diusir dari gereja. 교회에 갔는데도 다버릇지 못하고 쫓겨난 거예요. Jadi dia adalah salah satu korban. Orang yang pasien yang butuh bantuan gereja tapi diusir dari 이분에게 gereja. 복음을 전하고 또 예수 그리스도를 증거했습니다. Akhirnya saya beritakan lagi lah Injil kepada ibu dukun ini dan dia pun terima Yesus lagi. 매주 갔어요. Setiap minggu saya kunjungi dia. 어떤 날은 2번도 가고. Kadang seminggu 2 kali. 자꾸 오니까 계속 신기해하더라고요. Itu karena saya sering berkunjung ke tempat dia langsung setiap kali lihat saya dia selalu kaget. 제가 몇 달을 갔습니다. Akhirnya sebulan saya kunjungi dia. 신기한 일이 벌어졌어요. Suatu hal yang sangat unik 이 terjadi. 무당은 예수님을 안 믿는데 그 가족들이 아들과 딸이 다 예수님을 믿게 된 거예요. Ternyata keluarga ini satu persatu menjadi keluarga yang percaya Yesus dari anak-anaknya. 그러면서 저한테 얘기를 하는 거예요. Dan dia bilang, 우리 아들, 딸이 예수님 믿어서 너무 행복하다는 거예요. dia bilang bahwa anak-anak saya sudah percaya Yesus dan mereka bahagia sekali. 당신도 예수 믿고 하나님 자녀 되면 되지 않냐고. Dan saya bilanglah kepada ibu dukun ini, ya udah berarti ibu juga ayo terima Yesus. 안 된다는 거예요.
Tapi dia bilang nggak bisa. 자기가 짊어지고 있어야 자식들한테 그게 안 간다고. Dia bilang ini semacam suatu kutukan yang harus dia pikul supaya tidak turun kepada anak-anaknya. 아닙니다. Terus saya bilang tidak. 예수 그리스도께서 십자가에서 모든 죄와 사망의 권세를 깨뜨리셨습니다. Saya bilang Tuhan Yesus di kayu salib sudah mematahkan segala macam kutuk dan dosa. 주 예수를 믿으라. 그리하면 너와 내 집이 구원을 얻으리라. Dan percayalah kepada Yesus, maka kamu dan seluruh isimu akan selamat. 온 가족이 예수님 믿고 하나님의 자녀가 됐어요. Dan akhirnya seluruh keluarganya selamat dan percaya Yesus. 몇 달 동안 사실 전도했는데 한 명 전도한 거예요. Nah, sebenarnya sebulan itu saya menghabiskan waktu dan tenaga menginjilinya hanya untuk 1 jiwa. 대부분은 다 쫓겨났어요. 대부분은 전도하러 가서 쫓겨났어요. Jadi sebenarnya yang saya kunjungi banyak, tapi semuanya mengusir saya. 근데 그 한 사람을 통해서 하나님이 일하시고 또 다른 사람들을 살리는 일들을 보게 하셨어요. Tapi ternyata dari 1 jiwa itu banyak orang melihat kalau Tuhan itu bekerja. 만약 제가 그 집에 가가지고 무당집이라고 우상에게 드린 제물이라고 만약에 안 먹었으면 음식을 안 먹었으면 그 사람 마음은 안 열었을 것 같아요. Sepertinya kalau pada hari pertama saya pergi ke sana tapi tidak memakan buah dari meja sesajian, sepertinya ibu itu juga akan menolak saya dan tidak akan 제가 terjadi 지금 말하는 거는 keselamatan. 여러분들이 그 무당의 음식을 제사 드린 음식을 먹어라 그 말이 아니에요. Nah, poinnya di sini bukan harus makan buah dari meja sesajian atau tidak, 복음에 유익한 선택을 하는 거예요. tapi itulah yang maksudnya pilihan yang berguna bagi Injil. 전에 제가 한번 얘기했었습니다. Saya juga pernah bilang, 예전에는 제가 술을 먹는 그런 공간에 절대 안 갔어요. saya pernah bilang bahwa saya tidak mau pergi ke tempat teman-teman pergi minum alkohol. 요즘에는 자주 갑니다. Namun belakangan ini saya sering pergi 아니 mengunjungi tempat 목사님 itu. 술집에 가십니까? Bagaimana bisa pendeta pergi di tempat minum-minum? 제가 술을 먹으러 가는 게 아니고 술집에 간다고요. Bukan pergi untuk minum, saya hanya pergi ke tempat orang minum. 거기에 가면 목사님 오셨다고 콜라를 탁 한 병 시켜줍니다. Dan biasanya mereka sudah tahu, oh pendeta datang, jadi mereka langsung suguhin Coca-Cola. 열심히 콜라 마시고 또 사람들과 만나서 대화하고 복음 전하는 거예요. Nah di situ saya minum Coca-Cola, lalu bercakap-cakaplah dengan orang-orang di situ. 저는 제 주위에 불신자 친구가 없어요. Sebenarnya teman-teman saya tidak ada yang non-Kristen. 전 친구도 목사예요. Semua teman-teman saya itu circle saya itu pendeta semua. 근데 가끔씩 중고등학교 때 동창들을 만나면 그들을 불신자들을 만날 수 있습니다. Namun kadang kalau ketemu sama teman SMP atau teman SMA lama, itu ya bisa ketemu orang yang non-Kristen. 저한테는 복음 전할 수 있는 절호의 기회인 거예요. Itu adalah kesempatan terbaik untuk menginjili mereka. 근데 그 만나는 장소가 거의 대부분 술집이에요. Namun setiap kali bertemu mereka itu tempat bertemunya ya di tempat begitulah. 그래서 저는 기쁜 마음으로 술집에 가서 복음 전합니다. Saya pun pergi dengan hati yang bahagia ke tempat minum-minum. 여러분 어느 곳에 있든지 누구를 만나든지 복음 전가하는 증인 되기를 축복합니다. Saya berdoa kemanapun kita pergi dan berada, apapun tempat itu, pergilah untuk beritakan Injil. 바울 자신에 대한 자부심이 있었어요. Paulus, dia punya suatu harga diri. 예수님께서 말씀하셨다고 14절 말씀에 주께서 말씀하셨다고 말합니다. Di ayat 14 berkata bahwa demikian pula Tuhan telah menetapkan. 주께서도 복음 전하는 자들이 복음으로 말미암아 살리라 명하셨느니라. Bahwa mereka yang memberitakan Injil harus hidup dari pemberitaan Injil itu. 우리는 전도자입니다. Kita adalah penginjil. 여러분은 살리는 자입니다. Kita adalah orang-orang yang memberitakan Injil. 옆 사람 축복합시다. Mari kita memberkati satu sama lain. 당신은 살리는 자입니다. Kamu adalah penyelamat. 아멘. 그래서 여러분 내가 가지고 있는 권리 이거 포기할 수 있어요. Dan
hak-hak duniawi kita itu kita harus bisa lepaskan. 바울은 16절에 보니까 내가 자랑할 것이 없다라고 말합니다. Ayat 16, Paulus pun berkata bahwa aku tidak punya alasan untuk memegahkan diri. 근데 바울은 자랑할 것이 많은 사람이에요. Padahal kita semua tahu banyak hal yang bisa dia banggakan dalam 너무 hidupnya. 좋은 배경에 또 많은 지식을 가지고 있는 자랑할 것이 많은 사람이에요. Latar belakangnya, spek pendidikannya, semuanya itu banyak yang dia bisa banggakan. 근데 그 모든 것을 다 포기한다고 말하는 거예요. Tapi dia berkata bahwa semuanya itu telah kulepaskan. 여러분 사도행전 16장의 내용을 기억하십니까? Ingatkah isi dari Kisah Rasul 16? 이 빌립보 지역에서 복음을 전했어요. Dia memberitakan Injil di Filipi. 귀신 들린 여자를 고쳤어요. Dia menyembuhkan seorang anak perempuan hamba yang kerasukan roh jahat. 할렐루야. Dan seharusnya semua senang. 너무 Haleluya. 기쁘고 감사한 일이잖아요. Yang ini adalah sukacita besar seorang diselamatkan. 근데 바울과 실라는 오히려 그 일 때문에 매맞고 감옥에 갇혔어요. Tapi malahan karena menyelamatkan sang anak perempuan yang kerasukan roh jahat itu, Paulus dan Silas dipenjara. 근데 그때 바울이 한마디만 하면 돼요. Sebenarnya satu kalimat bisa mengeluarkan mereka dari penjara. 잠깐. Tunggu sebentar. 나는 로마 시민권자예요. Aku KTP-nya orang Roma loh. 그 한마디만 하면 매맞지도 않고 감옥에 갈 이유도 없어요. Mudah, dia bisa bilang begitu saja, maka dia tidak akan dicambuk, dia tidak akan dibawa ke penjara. 근데 그걸 쓰지 않고 오히려 감옥에 들어갔어요. Tapi malahan dia diam-diam aja dan memberi diri masuk penjara. 전도하다가 두들겨 맞았는데 바울과 실라는 그 밤에 하나님께 찬양하고 기도했어요. Padahal karena menginjil mereka baru saja dipukul dan dimasukin penjara, tapi di penjara malahan mereka memuji Tuhan, menyembah 하나님이 Tuhan. 지진을 일으켜가지고 옥문이 다 열리게 했습니다. Terjadilah gempa bumi yang dahsyat sehingga pintu-pintu penjara goyah. 그래서 간수가 스스로 자살하려고 하는 그것을 붙잡고 복음을 전했어요. Melihat itu, kepala penjara sangat ketakutan dan mau bunuh diri. Tapi Paulus bahkan memberhentikan bunuh dirinya kepala itu. 간수가 얘기했습니다. Dan si kepala penjara bilang, 선생님, 내가 어떻게 하면 구원을 받겠습니까? kalau begitu guru, bagaimanakah saya bisa selamat? 우리가 그렇게 잘 알고 있는 주 예수를 믿어라 그리하면 너와 내 집이 구원을 얻으리라. Dan disitulah Paulus bilang, percayalah kepada Yesus maka engkau dan seisi rumahmu akan selamat. 이 말씀이 선포되어지고 그 간수와 그 가족들과 알고 있는 모든 사람들이 예수를 믿는 놀라운 일이 벌어졌어요. Akhirnya setelah itu terjadilah suatu keselamatan besar di rumah kepala penjara itu. 그러고 나서 얘기합니다. Lalu setelah itu dia bilang, 나 사실은 로마 시민권자였어. sebenarnya aku itu orang Roma loh. 만약에 처음부터 매맞기 전에 바울이 그거 얘기를 했으면 그 간수도 또 그 가족들도 구원 얻기가 참 어려웠겠죠. Sebenarnya kalau misalkan pilihan Paulus adalah memberitahukan dia orang Roma dari awal sebelum dicambuk, mungkin kepala penjara tidak dapat selamat. 바울은 전도자였어요. Karena Paulus adalah seorang penginjil. 그렇기 때문에 문제를 해결하는 거에 목적을 두지 않고 이 문제를 하나님이 왜 나에게 주셨는가에 대한 질문과 기도가 먼저 되어졌다는 거예요. Jadi cara merespon masalahnya Paulus sebagai penginjil itu bukanlah mencari solusi atas masalah, tetapi bagaimana Tuhan mau pakai masalah ini jadi jalan 혹시 menginjil. 여러분 문제를 당하셨습니까? Bagaimanakah dengan Anda? Masalah apa yang Anda alami 어려움이 hari ini? 있습니까? Kesulitan apa yang Anda alami? 왜 하나님 나에게 이런 문제를 주셨습니까? Kita harus tanya Tuhan, kenapa masalah ini Tuhan berikan kepada saya? 기도만 해도 하나님은 응답하시고 답을 주실 줄 믿습니다. Saya percaya kalau kita berdoa, pasti Tuhan akan memberikan jawabannya. 여러분, 예수님은 이 땅에 오신 하나님이십니다. Kita tahu bahwa Yesus Kristus adalah Allah yang datang ke dunia ini. 그래서 성부 하나님, 성자 하나님, 성령 하나님이에요. Makanya kita percaya kepada Allah Bapa, Anak, dan Allah Roh Kudus. 그래서 이 예수 그리스도는 하나님이신데 왜 이 땅에 오셨습니까? Yesus adalah
Allah, anak Allah, dan mengapa dia harus datang ke dunia ini. 빌립보서 2장 6절에서 8절에 말씀하고 있어요. Filipi 2 ayat 6 sampai 8 mengatakan 그는 근본 하나님의 본체시다. bahwa walaupun dalam rupa Allah, tidak menganggap kesetaraan dengan Allah 사람의 모양으로 나타나서 자기를 낮추셨어요. dan malahan mengosongkan dirinya sendiri. 죽기까지 복종하시고 십자가에 죽으셨습니다. Mengambil rupa seorang hamba dan menjadi sama dengan manusia. 이유가 무엇입니까? Untuk apa? 자기 하나님이신 자신의 권리를 내려놓고 이 땅에 죄 있는 우리를 구원하기 위하심이에요. Ya, untuk menyelamatkan kita semua. 베드로전서 3장 18절에 그리스도께서 단번에 죄를 위하여 죽으셨어요. Dalam 1 Petrus 3:18 berkata, Kristus telah mati untuk segala dosa kita. 의인으로서 불의한 자를 대신하셨어요. Ia yang benar untuk orang-orang yang tidak benar. 로마서 3장 10절에 말씀하고 있습니다. Yohanes 13. 로마서 3장 10절. Roma 3 ayat 10. 의인은 없나니 하나도 없다. Tidak ada seorang pun yang benar. 세상에 어떤 사람도 우리를 구원할 수 있는 의인은 없어요. Tidak ada seorang pun yang benar di dunia ini. 그래서 참 의인이신 예수님이 우리 죄를 담당하신 것입니다. Makanya Yesus Kristus harus datang supaya menyelamatkan kita yang berdosa. 이유는 우리를 살리기 위하심이에요. Untuk menyelamatkan kita. 그래서 예수님은 죽기까지 복종하시고 모든 권리를 다 내려놓으신 거예요. Makanya dia taat sampai mati supaya ia dapat menanggung dosa-dosa kita. 예수님이 십자가에 죽으시기 전에 제자들과 마지막 만찬을 했습니다. Sebelum Tuhan Yesus mati di kayu salib, dia mengadakan perjamuan malam dengan murid-muridnya. 요한복음 14장 12절에서 15절까지 안의 내용이에요. Di dalam Yohanes 13. 제자들의 발을 씻어 주시는 거예요. Dia membasuh kaki murid-murid. 근데 우리는 그냥 발 씻어 줬나 보다 생각하잖아요. Mungkin kita sering menyepelekan membasuh kaki. 그거는 단순한 게 아니에요. Tapi itu tidak sepele. 당시에 유대에는 노예들이 있습니다. Di orang Yahudi juga kan ada budak. 근데 하는 일이 다 있어요. Setiap budak punya levelnya. 누구는 청소하고 누구는 밥하고 막 각자 일이 있어요. Yang bergantung pada tugasnya sebagai pemasak, pembersih rumah. 그 중에서 가장 밑바닥에 있는 이 종이 하는 일이 세 종류예요. 발을 씻어주는 Tetapi 노예예요. dari budak-budak ini, budak paling levelnya rendah adalah budak yang mencuci kaki 밖에 orang. 나가면 지금처럼 우리처럼 뭐 아스팔트가 이렇게 있는 게 아니라 그냥 나가면 다 흙길이에요. Karena orang zaman dahulu itu jalannya bukan jalan aspal atau beton. Mereka berjalan di tanah. 여러분 정글에 후탄에 한번 갔다가 오면 발이 어떻게 됩니까? Kalau kita habis berjalan-jalan di kebun atau di hutan, kembali pulang itu kaki seperti apa? 발이 엉망이 되겠죠. Masih udah pokoknya kotor kan. 그 발을 제일 낮은 종이 씻어주는 거라고요. Dan waktu itu pekerjaan budak paling rendah adalah untuk mencuci kaki. 옆에 있는 사람 orang. 여러분 발 씻어줄 수 있어요? Apakah kita bisa mencuci kaki orang di samping kita? Mau. 아멘? 그런데 그 일을 예수님이 하셨다고요. Tapi ternyata pekerjaan yang paling hina itu dilakukan terlebih dahulu oleh Yesus. 예수님이 질문하십니다. Dan Tuhan Yesus bertanya, 내가 너희에게 행한 이것을 왜 하는지 아냐? mengertikah kamu kenapa aku berbuat demikian? 내가 너희에게 행한 것 같이 너희도 행하게 하려 함이라. Sama seperti aku telah membasuh kakimu, kamu juga harus melakukan yang sama. 여러분 우리는 전도자로서 대접받는 사람들이 아니에요. Sebagai seorang penginjil, kita tidak boleh menjadi orang yang dilayani 오히려 saja. 복음을 위해서 헌신하고 섬기는 자입니다. Malahan semakin hari kita harus semakin melayani, mengabdi. 여러분 교회 안에서 여러분 서로 섬기는 자가 되기를 축복합니다. Layanilah satu yang lain di dalam gereja. 복음을 위해서 헌신하는 자 되기를 축복합니다.
Jadilah para pengabdi-pengabdi untuk pemberitaan 여러분, 우리가 Injil. 주중에 많은 사역들이 진행이 되고 있어요. Setiap seminggu itu banyak sekali pelayanan 가데시 kita. 신학교로 갑니다. Seperti pelayanan di Kadesi, 이게 까라와치 지역에 우리 빈벨 사역을 하고 있습니다. pelayanan bimbel di Karawaci, 또 우리 대학생들을 함께 대학 사역도 하고 있어요. dan pelayanan mahasiswa, 또 토요스쿨도 하고 있습니다. pelayanan Saturday School. 근데 우리가 그 일을 하면서 비용을 받거나 감사의 인사를 받거나 그런 적이 없어요. Tapi dari semua pelayanan ini kita tidak pernah menerima gratifikasi atau 전부 menerima 우리 돈 apapun. 쓰고 우리 시간 쓰고 우리가 노력하는 겁니다. Semuanya itu dedikasi kita, waktu kita, uang kita. 오히려 더 헌금하는 거예요. Malahan kitalah yang lebih banyak memberi di situ. 다음 주가 이제 토요스쿨 이번 학기 마지막 날이에요. Minggu depan adalah minggu terakhir Saturday School di tahun ajaran 제가 ini. 이렇게 자세히 보니까 아이들이 교회 오는데 성경책이 없어요. Saya lihat anak-anak setiap ke gereja tidak bawa Alkitab. 아이들에게 주면 좋을까 기도하다가 아이들에게 한 명씩 성경책을 다 나눠줘야 되겠다. Jadi akhirnya saya berpikir sepertinya saya mau kasih Alkitab saja kepada mereka. 그래서 사놨습니다. Ini sudah beli Alkitab. 우리가 오히려 헌신하고 그 위해서 기도하는데 오히려 주면서도 더 기쁘고 감사해요. Malahan ternyata lebih senang lagi karena kita bisa memberikan kepada mereka. 여러분의 기도와 헌신 속에 우리 귀한 아이들이 자라나고 있습니다. Dan oleh karena pemberian saudara sekalian, anak-anak ini sedang bertumbuh. 여러분이 드리는 헌금이 그냥 돈이 아니에요. Uang yang kita berikan, persembahan yang kita berikan itu bukan hanya sekedar uang saja. 여러분이 드리는 그 중심이 열매 맺어서 복음의 좋은 열매로 응답되는 줄 믿습니다. Tetapi itu adalah suatu buah yang menyenangkan hati Tuhan dan dapat membuahkan banyak buah lagi. 바울은 뭐라고 얘기합니까? Dan Paulus berkata apa? 고린도전서 9장 19절에 우리 말씀을 같이 한번 읽어봤으면 좋겠어요. Mari kita membaca sama-sama 1 Korintus 9 ayat 19. 고린도전서 9장 19절 시작. 내가 모든 Sungguh pun aku 사람에게서 bebas terhadap 자유로우나 semua orang. 스스로 Aku 모든 menjadikan 사람에게 diriku 종이 된 hamba dari 것은 semua orang, 더 많은 supaya 사람을 aku boleh 얻고자 memenangkan 함이라. sebanyak mungkin orang. 자신의 권리를 포기하는 수준이 아니라 내가 종이 되겠습니다 라고 고백을 하는 거예요. Paulus bahkan berkata bahwa aku walaupun aku bebas, aku akan menjadi hamba. 그래서 유대인들 앞에서는 유대인들처럼 하겠다. Dan dia bilang di depan orang Yahudi, aku akan menjadi Yahudi. 율법 없는 사람처럼 하겠다. Bagi orang yang tidak punya hukum Taurat, aku akan menjadi seperti tidak punya hukum Taurat. 약한 자들 앞에서 내가 약하게 되겠다. Dan di bawah orang-orang yang lemah, aku akan menjadi orang-orang yang lemah. 왜요? Kenapa? 22절에 아무쪼록 몇 사람이라도 구원하고자 함이니라. supaya aku dapat memenangkan jiwa orang-orang dari antara mereka. 여러분, 복음은 타협하는 게 아니에요. Injil itu bukan artinya menjadi sama seperti mereka. 이것은 전도를 위해서, 복음을 위해서 낮아지는 것입니다. Tapi ini adalah merendahkan diri. 아마 다 읽어보셨을 건데 그 배려라는 책이 있죠. Ada satu buku yang judul Merendahkan Diri. 한국 책이에요. Buku bahasa Korea sebenarnya. 근데 그 책의 표지 부분에 보면 그림이 그려져 있어요. Tapi di sampul buku itu ada gambar. 어린아이가 이렇게 서 있습니다. Seorang anak kecil lagi berdiri. 근데 어른이 그 아이 앞에 무릎을 꿇고 있어요. Tapi seorang dewasa sedang berlutut di samping anak kecil itu. 왜요? Ini apa maksudnya? 아이와 눈높이를 맞추려고. Supaya matanya bisa selevel dengan mata anak itu. 충분히 내가 위에 있고 힘도 있고 권력도 있지만 복음을 위해서 내가 스스로 낮아지는 거예요. Begitulah juga dengan kita. Kadang kita berkata kita sudah hebat, sudah tinggi, tapi untuk Injil kita harus benar-benar merendahkan hati 이번 한 kita. 주간 복음을 위해서
더욱 많이 섬기고 낮아지는 자들, 성도님들 되기를 축복합니다. Jadi mari kita bersama-sama berdoa agar supaya dengan Injil kita semua benar-benar bisa semakin hari semakin merendahkan diri kita. 그리고 바울이 23절에서부터 27절까지 내용 안에 운동 경기에 대한 걸 가지고 비유로 설명을 합니다. Lalu setelah itu di dalam ayat 20 sampai 22, ini bukan. Di dalam ayat 20 네. 23 sampai 27 25절에 보면 이기기를 다투는 자마다 모든 일에 절제한다. bercerita tentang olahragawan, dan ayat 25 berkata bahwa setiap orang yang mengambil bagian dalam pertandingan harus menguasai dirinya. 운동 선수들이 면류관을 쓰기 위해서 열심히 운동하고 노력하는 거잖아요. Jadi sebagai seorang atlet, biasanya mereka akan melakukan semua yang mereka bisa lakukan untuk bisa meraih medali. 올림픽을 나가려고 하는 사람이 마음대로 먹겠습니까? Orang yang sudah mau lomba Olimpik, kira-kira makanan mereka amburadul. 대회를 앞두고 있으면요, 아무거나 안 먹어요. Saat sudah menghadapi pertandingan, pasti mereka makanannya juga ketat. 네, 몸에 좋은 거 먹고 안 좋은 거 안 먹고 절제하고 참는 거예요. Mereka mengontrol diri untuk tidak makan makanan yang tidak enak. 왜요? Kenapa? 면류관을 위해서. Untuk meraih medali. 바울은 이것을 가지고 얘기하는 겁니다. Dan Paulus bilang, 하물며 운동하는 선수들이 면류관을 얻기 위해서 스스로 절제하는데 우리가 하나님 주신 축복의 면류관을 위해서 우리가 왜 절제할 수 없냐라는 거예요. dan Paulus pun bilang, para olahragawan tersebut untuk bertanding dan untuk meraih mahkota medali itu, mereka berusaha. Bagaimana dengan kita yang mempunyai mahkota yang kekal? 바울은 스스로 말합니다. Tidakkah kita akan berusaha? 내가 내 몸을 쳐서 복종하게 한다. Dan Paulus pun bilang, aku pun melatih tubuhku untuk menguasainya seluruhnya. 이유는 내가 다른 사람에게 전하고 난 이후에 오히려 내가 버려질까 봐 두렵다. Supaya sesudah memberitakan Injil kepada orang lain, jangan aku sendiri ditolak. 복음 얘기하면서 나는 복음을 누리는 삶을 못 살아요. Mungkin kita memberitakan Injil, tapi kita tidak hidup sebagai orang yang memberitakan Injil. 하나님의 말씀을 증거하는데 나는 말씀대로 살지 않아요. Atau mungkin memberitakan Injil, tapi kita tidak hidup sesuai dengan itu. 바울은 이것을 두고 나는 버려질까 두렵다라고 말합니다. Dan Paulus bilang, aku takut aku menjadi orang seperti itu. 디모데후서 4장에 이제 바울이 나이가 많이 들어서 한 말입니다. 2 Timotius 4 ayat 6 sampai 8. 전제와 같이 내가 부어졌다. Mengenai diriku, aku sudah dicurahkan. 여러분 전제는 뭡니까? Apa itu 제사를 korban 드릴 curahan? 때 이 술을 이렇게 부어서 드리는 제사죠. Korban curahan adalah 그래서 korban 자기 인생이 다 하나님께 부어져서 다 드렸다. yang dituangkan, dan itu adalah 내가 떠날 hidupnya. 날이 가까웠다. Dia bilang, aku sudah mau mati. 나는 선한 싸움을 싸우고 달려갈 길을 마쳤다. Aku telah mengakhiri pertandingan yang baik. 이제 나를 위해서 예비된 면류관이 있을 것이다. Aku telah mencapai garis akhir. 내가 얼마나 주를 위해서 헌신하고 살았는지에 대해서는 의로우신 재판장 되신 예수님이 나를 판단하실 것이다. Dan dia bilang bahwa Yesus Kristus telah menjadi hakim yang adil, yang telah melihat pertandinganku. 여러분 오늘 우리에게 주신 이 하나님 말씀을 통해서 여러분 어떤 질문이 나오십니까? Saat mendengarkan firman ini, apakah pertanyaan yang kita miliki? 오늘 하나님 우리에게 질문하십니다. Dalam firman Tuhan, pertanyaan hari ini, 너희도 나처럼 사랑할 수 있느냐? bisakah kalian mengasihi sama seperti aku mengasihi? 예수님이 말씀하십니다. Tuhan Yesus berkata, 너희도 나처럼 내려놓을 수 있느냐? bisakah kamu merendahkan diri seperti aku merendahkan diri? 여러분 나를 위해서 사는 삶이 아니라 주를 위해서 사는 삶이 되기를 축복합니다. Mari kita semua tidak hidup untuk diri sendiri, tapi hidup untuk Tuhan. 과거에는 나를 위해서 사는 인생이었어요. Mungkin dulu kita adalah orang-orang yang hidup untuk diri sendiri. 그런데 이제는 나를 위해서 죽으신 예수 그리스도를 위해서
사는 인생인 것입니다. Namun sekarang kita hidup untuk Yesus Kristus. 우리 마지막으로 성경을 찾고 함께 읽도록 하겠습니다. Mari kita membaca firman Tuhan. 고린도후서 5장 14절에서 15절 말씀입니다. 2 Korintus 5 ayat 14 sampai 15. 고린도후서 5장 14절에서 15절 2 Korintus 5 ayat 14 sampai 15. 같이 읽습니다. Mari baca. 그리스도의 사랑이 우리를 강권하시는도다. 우리가 생각한 건데 한 사람이 모든 사람을 대신하여 죽었은즉 모든 사람이 죽은 것이라. 그가 모든 사람을 대신하여 죽으심은 살아있는 자들로 하여금 다시는 그들 자신을 위하여 살지 않고 오직 그들을 대신하여 죽었다가 다시 살아나신 이를 위하여 살게 하려 함이라. 아멘. 주를 위해서 사는 인생 되기를 축복합니다. Mari semoga hidup kita benar-benar hidup yang hidup untuk Tuhan. 기도하겠습니다. Mari berdoa. 아버지 하나님 감사합니다. Ya Tuhan, Bapa kami terima kasih. 연약하고 부족한 나를 주님이 사랑하셨습니다. Engkau Tuhan begitu mengasihi kami yang lemah ini. 하나님의 자녀, 그의 소유된 백성 되게 하셨습니다. Engkau bahkan telah menjadikan kami anak-anak Tuhan. 주님, 오늘도 결단합니다. Hari ini Tuhan, kami kembali mengambil keputusan. 내 마음대로 내 생각대로 살지 않고 주님 원하시는 뜻대로 살게 하여 주옵소서. Bantulah kami untuk tidak hidup sesuai keinginan kami, kehendak kami sendiri, 복음을 tapi sesuai 위해서 kehendak Tuhan. 복음을 위해서 섬기고 낮아지는 자 되게 하옵소서. Biarlah kami semakin hari semakin hidup melayani Tuhan dan merendahkan diri kami. 살아계신 예수 그리스도 이름으로 기도합니다. Dalam nama Yesus Kristus kami berdoa. 아멘. Amin. 지금은 우리 주 예수 그리스도의 은혜와 Saat ini dengan kasih dan karunia dari Tuhan Yesus Kristus, 아버지 하나님의 크신 사랑하심과 juga cinta dan kasih dari Allah Bapa, 성령님의 역사하심이 dan karya-karya dari Roh Kudus, 복음의 유익한 선택을 하고 agar supaya kami mampu mengambil pilihan yang 믿음으로 berguna 승리할 bagi Injil dan setiap yang akan menang, 주님의 백성들 머리 위에 항상 함께 있을지어다. yaitu kepada seluruh jemaat-jemaat Tuhan, mulai hari ini, besok, sampai selama-lamanya. 아멘.